nkhondo ikula kwambiri chifukwa chonena kuti Satana akudziwa kuti nthawi yatha kwambiri. Ndiye mwana wachimwene chimene akuonekera aonekera mu mphamvu zodabwitsa, musadabwe ndi matenda amene amakuti adza abweranso chifukwa kudza kwake kwa mphamvu monga machitidwe a Satana. Machitidwe a Satana, Satana amapanga zinthu zonyengerera, sapanga zinthu moonekera monga woyipa, amapanga monyengerera, amapanga zinthu mwa nzeru, amapanga zinthu mosemba, amapanga zinthu mwa mphamvu. Chotero kenaka konse kuchita nthawi ya mapeto ino tisamale kwambiri. Kakubwera monyengerera, khalani pansi, tengani Baibulo pempherani, musalapange chisankho. Zikabwera momveka mokoma, musamve kukoma shugayo, mudekekaye muone. Chifukwa cha kukoma kwa mawu, Hava anapanga chisankho cholakwika. Ife tisapangenso chisankho ngati chimenecho. Ndinaonetsa ganizo ili kuti kudali msonkhano kumalo umenewu wakuotchwa kuti Abrahamic Code. Ndiye kumalowu amene akutsogolera na Ayuda amene tikunena pano Israeli. Newspaper ina yochita Jerusalem Post achita kutsindika kulemba kuti mavuto ku Israeli athe, akhazike lamulo la kusunga kwa Sunday ndi mavuto ake. Newspaper kwa wiki imeneyi ndekati Ayuda amakunena zimenezi kuti mavuto pa dziko lapansi athe, apereke lamulo la kusunga kwa Sunday ndi mavuto ake. Zoti dziko kumene kulebe kutsetsereka. Lero kumalo uwu anakambirana nazo zambiri. Ndinaweretsa onetsezo chifukwa tikuzokambirana kuti nthawi ichite bwino. Ndikuonetseni kubwereza zinthu izi kwa amene munaziona pachimene kupanga zimene Yesu akunena kuti mukadzaona phunzirani ndi mtengo wamkuyu, mukaona nthambi zake mzanthete, masamba ake mukuona kuti akuphuka, dziwani kuti dzija ndikaderawa ndi masamba izi ndi nthete, mitengo ili ya nthete. Zimene ndikuonetseni apazi ena nkuteka kakali nayi mudaona, koma ena nkuteka kakali yamo. Ndi machalicha jamama migwa Abu Dhabi